Nos a tuma nota di esaki y lamentablemente nos no a wordo invita. Lo tabata great si si nos por a forma parti y duna nos bisa opinion over di so nan a bini cu e mision pa busca un tiki di e pulso social di den Caribe, vooral Aruba, y nos siguramente lo por a duna un bon contribucion eynanan. Vooral tambe den un di entrevistanan ku boso mes a hasi ku un di e representantenan di Eerste Kamer, el a papia di e pulso sosial, anto el a splika over di matrimonio di mesun sekso, pero tambe kon ta kombatí pobresa kinan na Aruba ku tur eseinan. Pa nos, papiando di prioridat, loke ta matrimonio di mesun sekso, pa nos e no ta un prioridat grandi ora bo mira e skala grandi di kosnan manera pobresa akinan na Aruba. Bo puntra mi over di pobresa. Bíblikamente pobresa ta bin den yen di forma, no no material so. Pobresa por ta den moral tambe, pobresa por ta den edukashon, pobresa por ta den yen forma. Anto einanan nos lo por a duna un un bon, lo ta por ta tin un bon kontribushon einanan. Mi ke bisa ku un tempu atras nos a duna Parlamento un presentashon di e impacto social cu ICA tin ariba e sociedad dje Aruba. Roughly, mi no tin e numbernan cu mi, pero nos a cue di e 40 iglesianan cu nos ta representa mas o menos, nos a cue 2000 y algo miembronan activo cu nos tin trahando trabaonan voluntario. Ki impacto nos tin riba e sociedad aki? Anto e estudio ta mustra cu cada un di voluntarionan ey ta impacta 6 pa 7 hende kada bes ku nan sali bai hasi un proyekto sosial i fonan. Dus nos lo por a duna un bon pulso di e kosnan ku pa nos ta un prioridat grandi. Anto einan mi ta kere ta importante pa reaksentuá ku Hulanda no por dis bulldoze e kos akinanan over e sosiedat aki via lei, via huesnan ku kosnan asina, ni tampoko den nos propio parlamento. Bo no por bai yama ku 11 hende ta vota pa tur e 18.000 hendenan aki ku un representashon signifikante ora bo kalkul'é den loke ta esnan ku a bai vota den e último votashon ku tabata tin nan. Dus e ta importante pa nos, i nos a laga sa esaki tambe den e manifesto, pa organisá un referèndum. Organisá un referèndum i duna e pueblo e chèns pa nan disidí pa nan mes ta ki direkshon nan kier pa algu sensitivo asina ki nan bai. Mester bisa tambe ku nos, papiando di impulso sosial, 2021 nos a haña datos ku ora geregistreerd partnerschap a wòrdu instituí ofisialmente, ta 27 pareha di mesun sekso so a registrá, di kual un ya a separá for di otro. Dus einan bo ta mira ku den nan mes ku e oportunidat di geregistreerd partnerschap pa registrá e no ta un prioridat pa nan mes. Dus esaki ta hiba nos bèk na otro kosnan den sosiedat aki ku tin muchu, muchu mas prioridat i ku mi ta kere nos tin ku kue nos rekursonan ku ta importante, inkluyendo lei, hinka nan den esaki i resolvé e problemanan ei en bes di kue kos ki blow it up, hasiel un kos asina grandi ku eigenlijk e no ta. Si nos tin bai duna Dios loke ta di Dios i Cesar loke ta di Cesar, bo bai duna Cesar loke ta di Cesar, bo ta papiando di akinanan dos reino, un reino ku ta eterno, un reino ku ta di Dios, i bo ta papiando di un otro un reino ku ta politikamente orientá, ku ta wòrdu gekozen kada 4 aña, algun ta bin, algun ta bai, ke tipo kosnan ei, i bo tin desishonnan ku ta tuma lugá den un parlamento, den gobernashon, ku bo tin ku wak bon. Dus si mi tin bai duna Dios loke ta di Dios, Dios ta bisa nos, mi ke mira den un pais hustisia wòrdu lantá i defendé. I mi no ke mira piká. So piká ta un bèrgwensa pa un nashon, pero hustisia ta elevá un nashon. Dus si mi tin bai duna Dios loke ta di Dios, ta eksaktamente esaki ta loke nos ta hasiendo. I Eerste Kamer lo mester a buska nos pa nos papia over dje kosnan aki, pa nos duna loke ta di Dios manera mester ta.